Kungka hamzat no tei lam soko ani YouTube channel lo tini satongkai to kom watulu de pheno saimia ekhon tungma mi hike ma nasiri salse sini para pulang imok khai to ani thali thaimar thaika mukra sate auto komiri dikha ko tai pasok khandai rok singa ngi ro atui narong mani 1 घंटा karo ting kata phon pungya tu kom phaimani bagoi ko to bosuk phai Wati baito ko khora kori tu sithagoi thangka angironi gola baita daboy idramo duo idramo getui kaya tu komni bagoy tu sithagoi thangka sini mani rok jotno ei jaga mang kurung bajak nogan sina mani babe mani rok dai ko puro ho yango nog bising ko mani rok nogan de sinam be ko ema to tabuk lepi jaya ko pillar simno jaga asidi irona chongmai musongo thapa yango khai mane sapra khaina ka sap exile khai yango mai misongna hanoi yango nobar bo sip nobar thanda kle mai misongna hanoi nobar ok phaibo ngeba anu yango thapa khurui nanai nobar sip mai misongnai ei jaga na mosor kai mani watui rok kurui tui rok ni problem nubai ani mosorok thui thangbai ka sini para nari pura bolong চারিদিকে নাচিকে নাকি যত bolong mang watu khora khuri phai thagi thangka tau khe kisa pir mahingka haibano sator nuk jagya nokhan hari nedi mani feno ma phaika fan duita sarna jak imokhe chikon tekisa kotok khai ko yango sakjak iro lamthai boina ja hawo tungu hunai ei jaga logai tongnai gorona mani hambai asu jorotino taisa next video hain robethe malai nai